Le feu est allumé dans la cheminée. Le bois craque doucement. Les flammes montent. Elles bougent lentement. Je regarde le feu. Il ne se presse pas. Il prend son temps. La lumière danse sur les murs de la pièce. Elle est chaude, vivante. Dans la cheminée, les bûches se consument sans effort. Le feu ne parle pas, mais il dit quelque chose. Il dit « Ici, c'est sûr ». Je m'assois, je ne fais rien. Le feu travaille pour moi. Il réchauffe la maison. Il calme les pensées. Ce feu existait bien avant moi. Il existera après. Ce soir, devant la cheminée, je suis chez moi.